Je jittun sor Montola school-o toppettun bekkunore ju ju. Tumi hata holom oi buji jogoi. Je ami sibong olode college-or je ICT-r titiyo odhyayor je sottok saroni ekkan bishoy age, se sottok saronittun olode hene output-or somikoron ba olode tar manan bair gora jai, se jinissan icche sibong. Orthat iyot ekkan sottok saroni de age. Ami aja guri sottok saroni jinissan hi bekkune hobor pei. Ei sottok saronittun iyen olode input, ibe olode output. Ei je output-or je manan age ba etar je somikoronno, se somikoronno olode ami hene bair guribong se jinissan icche sigibong ai. Ei jinissan bair guribatte prothomot amattun ekkan jinis bair gora puribo de olode min term name ekkan jinis bair gora puribo. Min term. To min term jinissan hi? Sen pore hono ekko video-t bistarito alap guribong. To icche je tomar lage se tomani sigi. To min term-ot ami sebonge olode ei output-or hon hon jagat one agon, sigunore age polla ami rini sebong. To digitte olode ei diyan jagat one age. Iyot ekko ar iyot ekko. Ekko min term nirnoy guribar somoyot ami sebonge olode je somosto jagat one age, sigunor cholokkunoi olode ami polle min term-an banebong. To min term-an banebatte olode iyot ekkan jinis sa puribo de olode, judi zero thaide oi, cholokkur ekkan complement obo, ar judi one thaide oi, ujuri bana cholokkur ami ligi poi. Accha. Ekku ibette min term obode olode ei one-otte input-tun ami polle sabong, input-ot olode ei A bo olode zero, tale A bo zero ole huyonge olode zero thele olode cholok ugure complement oi, tale A bo jehetu zero tar ugure complement obo, ebong ei one-otte B bore judi rini sei de, B bo agede one, tale judi one thaide oi bana cholokkoi obo, tale B. Ar tara dijonore hi guribong? And guribong. Te ekku tumi ei dot-tan dileyo paro, no dileyo paro. To ei one-otte min term-o ami pelong. Ebar ekoi bhabe ami ei one-otte olode min term-o bair guri. Tale ei one-otte tar input-or A bore sette olode one age, tar mane one thele complement no lagibo. B bo olode zero age, tar mane B bo complement lagibo. Tale hi gurilong? Prothomot min term bair gurilong, min term hatte bair guribong? Output-or je jagat one age, se one-otte olode ami one thele tar input-ot judi input-tun zero thele se cholokko ugure complement, ar judi one thaide oi complement noi, ebong tara dijonore and guribong. Ekko min term pebong. Thik sedokke gurinei hono ekko sottok saroni output-ot jidukkun one thebak, tarar min term-e ami polle dokke gurinei bair guri lobong. Then ei X-o jinissan obo oide somikoronno, iyan bair guri felele olode poroborti haman hub easy. Ami ebar je min term-un piye, se min term-un bekkun jog guri dibong. Tale ei min term ekku pelong, ar ei min term ekku pelong. Ei dibere jog guri dilong. Ei olode mor ei sottok saronir ei je output-or je somikoronno X-or manan ba X-or somikoronno olode ami pejeye goi ai. To edokke gurinei olode tumi hub sohoje sottok saronittun olode ei polle min term-ani age bair guriba goi. Min term-ani bair guri ferele bek min term-ani olode ami jog dile olode se output-or somikoronno ba tar manan bair guri fele paribo. Umulliyan olode ami dibe input-or khetre olode sottok saronittun output-or je somikoronno age sibe bair gocche. Ikko arekkan udahoron sei, ibe olode tinno input-or khetre sottok saroni ekkan de age. Ei sottok saronittun ei Y je manan age ba ei output-or je Y-or je somikoronno age sibe olode ami bair guribong. Te again ami hi guribong? Polle age min term-un age bair guri felebong. Polle ami age min term-un bair guri felebong. Tar potte bek min term-un jog dile ami somikoronno pejebong. Amattun polle min term bair guribatte polle sa puribo de output-ot hon hon jagat one age. Tale iyot one age, iyot one age, iyot one age, iyot one age. To taratte olode ami min term-ani age bair guri felebong. Te ei jaganot ei one-otte ami judi rini sei de oi, tarar input-tun hi? A bo zero age, tale zero thele hoyonge se cholokko ugure complement obo, tale A complement. B bor olode zero age, tale B complement. C bot olode one, tale complement no obo. Ebong tara tinojone and obosthat agon. Ei and-tan, ei chinnoan, dot chinnoan ami no dileyo paribong. Mane tara gun obosthat agon, and obosthat agon. Ei one-otte pelong, ei one-otte sei, tale A bo zero, tale zero thele se cholokko ugure complement obo. Tar pore B bo one, tale complement no obo, B, C bo complement obo. Tale ei one-otte pelong, ebar ei one-otte sei, A bo olode one age, complement no obo, B bo zero, C bo zero, tale B bo complement obo, C bo complement obo. Ei one-otte pelong, ebar last iyan, iyot tinobo one age, tale A, B, C, tinobo ugure complement no obo, A, B, C obo. Tale ami min term-an pejeye goi, tale ei somikoron ekku hi obo? Ei somikoron obode Y soman ei je serbo min term-ore jog gorle olode ami ei sottok saronir ei Y somikoron ba Y-r manan pei jebong. Tale ebar jog guri A complement B complement C jog A complement B complement C jog A B complement C complement, last one jog ABC. Ei oi gelo goi mor ei sottok saroni anor ei output je Y-or je man ba tar somikoron olode iyan. To ei dikke guri ami je hono sottok saronittun olode hoile min term-an bair guri urai, tarpor olode bek min term-un jog dile se sottok saronir je output-or je somikoron obo tar manan ami bair guri fele pari. Ta aja gorong ei por hoite olode tomar ar ei sottok saronittun je somikoron ba man bair goranan olode tomar somossa no obo. Thik age, Montola School-o toppettun bekkunore ju ju ebong hojpana Montola loge thebatte. Dega obo poror video-t. Video bo jodi gom lage de oi, tomar somajje share goccho, Montola loge thakko, ju ju.